Ils font semblant d'aimer, mais leur cœur est rempli de haine. Je le vois dans leurs yeux, dans leurs gestes, dans leur silence. L'amour est devenu un masque social, une performance. Les gens disent « je t'aime » comme on dit « bonjour », sans aucune conscience de la profondeur de ce mot. Ils font semblant d'aimer parce qu'aimer véritablement demande à mourir, et personne ne veut mourir. Alors ils préfèrent jouer la comédie de l'amour. Et derrière le sourire, il y a la peur, la colère, la jalousie, la haine. L'amour est devenu une stratégie pour ne pas être seul, une manière polie de cacher le vide. Mais l'amour n'a rien à voir avec la peur de la solitude. L'amour vrai naît quand la solitude est célébrée. Tant que tu n'as pas rencontré ta propre solitude, tu ne peux pas aimer. Tu peux seulement t'accrocher, mendier, manipuler. Et cette mendicité, ce besoin d'être reconnu, accepté, c'est la racine même de la haine. Parce que tôt ou tard, l'autre ne jouera plus le rôle que tu veux. Et ton amour se transformera en ressentiment. Les gens croient t'aimer, mais ils veulent posséder. Ils disent « tu es à moi », comme si l'amour était un contrat de propriété. Ce n'est pas de l'amour, c'est de la peur. C'est la peur de perdre le contrôle, la peur d'être abandonné, la peur de faire face à soi-même. Tu veux savoir pourquoi il y a tant de haine cachée sous les mots doux? Parce que personne ne s'aime lui-même. Celui qui se déteste, même s'il dit « je t'aime », ne fait que répandre sa haine déguisée en tendresse. Tu ne peux donner que ce que tu es. Si tu es rempli de peur, ton amour aura le goût de la peur. Si tu es rempli de haine, ton amour aura la couleur du poison. C'est pour cela que je dis, ils font semblant d'aimer, parce que leur cœur n'a jamais goûté le silence. Leur amour est bruyant, dramatique, plein de demandes. Regarde les couples autour de toi. Observe, sans juger. Tu verras le théâtre. Tu verras deux enfants blessés, jouant au jeu de l'amour pour ne pas sentir leur douleur. Ils s'embrassent, mais leur cœur tremble de colère. Ils se disent « je t'aime » en espérant que ces mots effaceront leur vide. Mais le vide reste, parce que l'amour ne peut pas être fabriqué. L'amour est un parfum qui émane d'un être en paix. Ce n'est pas une action, c'est un état. Mais la société t'a enseigné que tu dois aimer, que c'est moralement bien, que c'est spirituellement supérieur. Alors tu obéis, tu imites, tu dis les mots qu'il faut, tu offres des fleurs, tu fais tout pour être un bon amoureux. Mais au fond, ton cœur n'est pas en harmonie. Il est plein de contradictions, de blessures, de haine refoulée. Et quand la pression devient trop forte, cette haine éclate. C'est pourquoi les amants deviennent ennemis. As-tu remarqué comme les gens qui s'aimaient hier peuvent se haïr aujourd'hui avec la même intensité? C'est la même énergie, simplement renversée. L'amour de l'ego est toujours fragile, parce qu'il dépend de l'autre. L'amour vrai, lui, ne dépend de personne. Il ne connaît pas la peur, donc il ne connaît pas la haine. Il est libre, mais la liberté fait peur. L'homme préfère les chaînes dorées de la dépendance à la solitude lumineuse de la liberté. Alors il se crée une illusion d'amour, un décor de douceur autour d'un cœur plein d'amertume. Je ne te dis pas cela pour te condamner. Je te le dis pour te réveiller. Regarde à l'intérieur. Ose voir cette haine silencieuse, cette jalousie, cette envie de contrôler. Ne la nie pas. C'est le premier pas vers la transformation. L'amour ne peut naître que dans la vérité. Si tu es vrai avec ta haine, quelque chose en toi commencera à fondre. Et ce qui reste après la fonte, c'est l'amour. Pas celui que tu fais, mais celui que tu es. Tu as peur de la haine parce qu'on t'a appris qu'elle est mauvaise. Mais la haine n'est pas mauvaise. Elle est une énergie mal dirigée. Si tu la regardes sans jugement, elle devient lumière. C'est ton énergie vitale, ton feu. Si tu le refoules, il devient poison. Si tu le comprends, il devient passion, intensité, amour. Le problème n'est pas la haine, c'est l'inconscience. C'est pourquoi je dis encore, ils font semblant d'aimer, mais leur cœur est rempli de haine, parce qu'ils n'ont jamais eu le courage de regarder la haine en face. Ils veulent sauter directement à l'amour, à la paix, à la spiritualité. Mais tout ce qui est réel commence par la vérité nue, même si elle brûle. Et tant que tu refuses de brûler, tu restes dans le faux. Tu veux savoir pourquoi ton amour se transforme si souvent en douleur, parce que tu cherches à obtenir à travers l'autre ce que tu n'as pas trouvé en toi. Tu fais de l'autre un miroir pour combler ton manque, et quand ce miroir te renvoie ton vide, tu l'accuses. Voilà pourquoi chaque relation devient un champ de bataille. Tu dis aimer, mais ce que tu veux vraiment, c'est être aimé. Tu veux être reconnu, validé, adoré. Ce n'est pas de l'amour, c'est un commerce émotionnel. Et dans tout commerce, il y a la peur de perdre, la colère, la jalousie.
Derrière chaque « je t'aime », il y a souvent un contrat invisible. Ne me trahis pas, reste à moi, rassure-moi. C'est cette peur de la perte qui engendre la haine. Parce que l'amour, tel que tu le vis, n'est pas liberté, c'est possession. L'amour véritable est une flamme sans fumée. Il ne cherche pas à attraper, il éclaire. Mais pour que cette flamme brûle, il faut que ton cœur soit vide de toute demande. Les gens ont peur de ce vide. Ils croient qu'un cœur vide est un cœur mort. En réalité, un cœur vide est plein de Dieu. Il est vaste comme le ciel, tranquille comme un lac au lever du jour. L'amour ne peut fleurir que dans ce silence. Mais regarde la vie moderne. Tout est agitation, besoin, attente. Chacun crie pour être vu, pour être aimé, pour être confirmé. Comment l'amour peut-il naître dans un tel tumulte? Il naît dans le silence intérieur, pas dans la demande. Je regarde les couples marcher main dans la main, et je vois souvent deux solitudes se tenant ensemble, chacune espérant que l'autre remplira son gouffre intérieur. Ils s'aiment tant qu'ils peuvent se distraire mutuellement de leur propre vide. Mais dès que le silence arrive, dès qu'ils se retrouvent seuls ensemble, la haine remonte, parce que le silence révèle la vérité. Et la vérité, c'est qu'ils ne s'aiment pas, ils s'utilisent. L'amour que tu connais n'est qu'un nom poétique pour la dépendance. Mais la dépendance ne nourrit pas, elle consume, elle te rend esclave. C'est pour cela que les relations deviennent des prisons. Tu enfermes l'autre pour ne pas affronter ton propre enfer intérieur. Tu appelles cela fidélité, mais c'est peur. Tu appelles cela passion, mais c'est angoisse. Et puis, quand cette prison devient trop étroite, la haine explose. La haine est l'enfant illégitime de la dépendance. Elle est née parce que tu as donné ton pouvoir à quelqu'un d'autre. L'autre devient le juge de ta valeur. S'il t'aime, tu existes. S'il t'ignore, tu meurs. Ce n'est pas vivre, c'est mendier. Un mendiant ne peut pas aimer. Il peut supplier, manipuler, séduire, mais pas aimer. L'amour vient d'un être royal, d'un être qui se suffit à lui-même. L'amour véritable ne demande rien. Il partage. Quand je dis que leur cœur est plein de haine, je ne parle pas d'une haine consciente. Non, c'est plus subtil. C'est une haine silencieuse comme un poison lent. Elle se cache derrière les gestes tendres, derrière la politesse, derrière les « je vais bien », mais dès qu'un mot blesse, dès qu'une attente n'est pas remplie, cette haine se réveille. Elle était là depuis toujours, en attente. Tu vois, l'humanité n'a pas encore compris ce qu'est l'amour. Elle parle d'amour depuis des millénaires, mais elle n'a fait que l'empoisonner. Les religions ont dit « aime ton prochain, mais comment aimer ton prochain si tu ne t'aimes pas toi-même » L'ordre était faux dès le début. Tu devrais d'abord apprendre à t'aimer. Et c'est là le scandale. On t'a enseigné que t'aimer toi-même, c'est de l'égoïsme. Mais c'est tout le contraire. Si tu ne t'aimes pas, tu es condamné à haïr les autres. Parce que les autres te rappelleront toujours ce que tu n'as pas. L'amour de soi n'est pas narcissique. Il est la base de toute transformation. Un être qui s'aime profondément devient une source d'amour, pas une demande d'amour. Il ne cherche plus à être aimé, il rayonne naturellement. Un tel être ne connaît pas la haine. Même si tu le blesses, il ne peut pas te haïr. Il peut te comprendre, il peut te voir avec compassion, parce qu'il sait que ta haine vient de ta souffrance. Mais toi, tu n'as pas encore connu cet amour de soi. Tu es rempli de culpabilité, de honte, de conditionnement. Tu te dis « je ne suis pas assez bien, je ne mérite pas ». Et c'est avec ce cœur blessé que tu veux aimer. C'est impossible. D'abord, guéris. D'abord, reviens à toi. D'abord, accepte la vérité de ton être, même cède, même sombre. Alors, et seulement alors, l'amour apparaîtra. Mais l'humanité ne veut pas guérir. Elle veut la romance, pas la réalité. Elle préfère les illusions, parce qu'elles sont douces. La vérité est dure, mais elle libère. Alors je te le répète, regarde ta haine. Ne la fuis pas. Reste assis avec elle, sans la brûler en toi, n'en fais rien. Ne la condamne pas, ne la justifie pas. Observe-la comme un témoin silencieux. Un jour, tu verras, elle se transformera. Ce n'est pas toi qui la transforme. Ta simple présence consciente la transmute. Comme le feu purifie le métal, la conscience purifie la haine. Et ce qui reste après cette purification, c'est l'amour. Pas celui qu'on apprend, mais celui qui est ton essence même. L'amour et la haine ne sont pas deux choses séparées. Elles sont les deux faces d'une même pièce. C'est la même énergie, seulement polarisée. Lorsque l'amour devient possessif, il se transforme en haine. Lorsque la haine est comprise, elle devient amour. Ce n'est pas une question morale, c'est une question d'énergie, de conscience. Regarde ton cœur,
Il contient les deux. Parfois tu aimes quelqu'un avec intensité, puis le lendemain tu le détestes. Rien n'a changé chez l'autre, c'est ton énergie qui a tourné. Parce que tu n'es pas maître de toi-même, tu es balancé entre les extrêmes. Tu es comme une pendule, d'un côté amour, de l'autre haine. Tu oscilles sans fin, et tu appelles cela vivre. Moi je t'invite à te tenir au centre, là où ni l'amour ni la haine n'existent comme opposés, mais comme expression d'une même totalité. Là, l'amour n'est plus une émotion, il devient ton être. La haine disparaît non parce que tu la combats, mais parce que tu la comprends. La haine et l'amour sont comme le jour et la nuit. Si tu veux le jour éternel, tu détruis le cycle. Ce serait une mort. La vie vit dans les contrastes. C'est à travers la haine que tu découvres la profondeur de ton amour. C'est à travers l'obscurité que tu reconnais la lumière. Mais les gens ne veulent pas comprendre. Ils veulent choisir. Ils veulent seulement l'amour et ils rejettent la haine. En rejetant la haine, ils rejettent la moitié de leur être. Voilà pourquoi ils sont divisés, malades, schizophrènes. Ils parlent d'unité, mais ils vivent dans le conflit. L'amour n'est pas possible sans l'acceptation totale de la vie, y compris de la haine. Ne fuis pas ta haine. C'est une énergie brute, sauvage, sacrée. C'est la même énergie que celle de l'amour avant d'être purifiée par la conscience. Si tu la repousses, elle pourrira à l'intérieur de toi. Si tu la regardes avec attention, elle se transforme en lumière. Quand tu sens la haine monter, ne la dirige contre personne. Reste avec elle. Observe la chaleur dans ton corps, le feu dans ton ventre. Ce feu n'est pas ton ennemi. Il peut devenir ton illumination si tu le comprends. Les saints ont menti à l'humanité en prêchant l'amour contre la haine. Ils ont créé des hypocrites, car tu ne peux pas aimer sur commande. Tu peux sourire, tu peux dire des mots doux, mais ce ne sera qu'une imitation. L'amour ne vient que d'un cœur qui a traversé sa haine, pas de celui qui la nie. C'est pour cela que je dis, ne sois pas moral, sois vrai. La moralité divise, la vérité unit. Regarde la société, elle célèbre l'amour, mais elle cache la haine. Et parce qu'elle la cache, la haine gouverne le monde. Les guerres, les conflits, les religions, tout est basé sur la haine refoulée. Les gens prient pour la paix, mais leurs prières sont pleines de rage. Ils parlent d'amour, mais ils haïssent ceux qui pensent différemment. Quelle absurdité! L'homme spirituel n'est pas celui qui nie la haine, mais celui qui la comprend. Il n'y a pas de combat entre l'amour et la haine pour lui. Il voit leur danse, leur complémentarité. Il ne choisit pas, il observe. Et dans cette observation, une troisième chose naît, la compassion. La compassion est au-delà de l'amour et de la haine. L'amour peut encore avoir un contraire, la haine. Mais la compassion n'a pas d'opposé. Elle est comme le ciel, vaste, sans frontières. Quand tu atteins la compassion, tu aimes même ceux qui te haïssent, parce que tu ne peux plus faire autrement. Ce n'est pas un effort, c'est ta nature. Mais pour y arriver, tu dois mourir à toutes tes illusions. Tu dois mourir à l'idée que tu es bon. Mourir à l'idée que tu sais aimer. Mourir à l'image de toi que tu veux défendre. Tant que tu veux paraître aimant, tu restes faux. L'amour vrai ne se montre pas, il se vit. Il est silencieux, comme un parfum invisible. Et ce parfum ne peut s'éveiller que lorsque le cœur a été purifié par le feu de la conscience. Sais-tu pourquoi tant de gens ont peur de méditer? Parce que méditer, c'est regarder ce qu'ils ont toujours évité. La haine, la jalousie, la violence, la rancune, tout cela est enfoui dans leur inconscient. Et quand ils ferment les yeux, cela remonte. Ils s'effreinent, alors ils s'échappent. Ils retournent dans la distraction, dans le bruit, dans la fausse douceur. Mais ce n'est qu'une fuite. Méditer, c'est entrer dans la tempête. Et au centre de la tempête, tu trouveras le calme. Je te le dis, n'aie pas peur de ce que tu portes en toi. Même la haine la plus noire contient la graine de la lumière. Si tu la regardes sans jugement, elle se dissout. Et ce qui reste, c'est l'amour, pur, sans condition, sans dépendance. Mais cet amour n'est pas sentimental. Il est comme la gravité. Il attire tout, il relie tout, il ne demande rien. L'amour véritable n'a pas d'objet. Tu n'aimes pas quelqu'un, tu es amour. C'est un état d'être. Alors même la haine que les autres te renvoient ne te touche pas, parce que tu n'as plus de centre à blesser. Tu es vide, transparent. Et dans ce vide, tout passe, tout se transforme. Ils font semblant d'aimer, parce qu'ils ne savent pas qu'ils sont déjà amour. Ils cherchent à posséder ce qu'ils n'ont pas encore reconnu en eux. Voilà leur tragédie, et voilà leur possibilité. Découvrir que l'amour n'est pas une relation,
mais une révélation. La société a fait de l'amour une marchandise, une émotion à vendre, à acheter, à consommer. L'amour est devenu un produit, parfumé, emballé, mis en scène. On te dit comment aimer, comment plaire, comment séduire. On t'apprend des techniques, des méthodes, des stratégies. Mais ce n'est pas de l'amour, c'est de la politique du cœur. Et le cœur ne supporte pas la politique. Regarde autour de toi. Les gens ne cherchent pas l'amour, ils cherchent la sécurité. Ils veulent être aimés non parce qu'ils veulent partager, mais parce qu'ils ont peur d'être seuls. La solitude leur fait horreur parce qu'elle leur montre leur nudité intérieure. Alors, ils se réfugient dans des relations comme on se réfugie dans une maison en feu, simplement parce que dehors il pleut. Voilà pourquoi l'amour moderne est si fragile. Il n'a pas de racines. Il pousse dans la peur. Ils se rencontrent, s'embrassent, s'installent ensemble, puis peu à peu, le masque tombe. Le visage réel de chacun apparaît. Et c'est là que commence la guerre. Parce que chacun veut que l'autre corresponde à son rêve. Personne ne veut aimer la réalité de l'autre, seulement son image. Mais l'image ne peut pas aimer. Seules deux réalités peuvent se rencontrer. Deux consciences, non deux fantômes. Les gens me demandent souvent comment faire pour aimer vraiment. Et je leur dis, commence par cesser de mentir. C'est tout. Cesse de mentir à toi-même. Cesse de te raconter que tu aimes alors que tu veux posséder. Cesse de prétendre être gentil alors que tu brûles de colère. Cesse de jouer le rôle du sage alors que tu es encore prisonnier du besoin. Sois nu devant toi-même. C'est là que l'amour commence. L'amour n'a pas peur de la vérité. Il ne fuit pas la douleur. Il la traverse. Mais la société veut te protéger de la douleur. Elle te dit, sois positif, sois gentil, sois aimant. Et derrière ces masques, elle cache la pourriture émotionnelle. Les gens gentils sont souvent les plus dangereux, car leur gentillesse n'est pas vraie. Elle est un mur, une protection. Le vrai amour peut être rude, choquant, mais il est vivant. Il ne cherche pas à plaire, il cherche à éveiller. Regarde les réseaux sociaux. Tout le monde parle d'amour, partage des citations, affiche des sourires. Mais ce n'est pas de l'amour, c'est de la publicité. L'amour n'a pas besoin d'être affiché. Plus il est vrai, plus il est silencieux. L'amour est comme une fleur sauvage. Il pousse sans permission, sans annonce, sans spectateur. Il fleurit dans le cœur d'un être libre. Mais la liberté effraie, parce que la liberté demande de tout risquer, même l'amour. Les gens préfèrent un amour confortable à un amour vrai. Ils préfèrent un partenaire qui les rassure plutôt qu'un être qui les révèle. Et pourtant, c'est la révélation qui guérit, pas le confort. L'amour véritable te détruit. Il détruit ton ego, tes illusions, ton contrôle. Il t'arrache à tout ce que tu croyais être. C'est une mort, mais c'est une mort qui donne naissance à la vie. Les gens ne veulent pas de cette mort. Alors ils font semblant. Ils jouent à aimer. Ils sourient, se prennent dans les bras, se disent des mots doux. Tout cela pendant que leur cœur grince sous le poids de la haine. Et cette haine n'est pas seulement personnelle, elle est collective. Elle est dans l'air, elle est dans les familles, dans les traditions, dans les religions. C'est une haine subtile, polie, civilisée. Une haine qui sourit. L'humanité entière souffre parce qu'elle ne sait pas aimer. Et elle ne sait pas aimer parce qu'elle ne sait pas être seule. L'amour naît d'un esprit libre. Et l'esprit libre est né du silence. Alors je te dis, avant d'aimer quelqu'un, assieds-toi seul. Reste avec toi-même. Découvre qui tu es quand il n'y a personne à séduire, personne à impressionner. Sens ton propre rythme, ton propre souffle. Deviens ami avec ta solitude. Si tu peux être heureux seul, tu es prêt à aimer, parce que tu n'attendras plus rien de l'autre. Tu partageras simplement ton être. Mais si tu viens de la peur, ton amour sera peur. Si tu viens de la haine, ton amour sera haine déguisée. Si tu viens du manque, ton amour sera dépendance. C'est pour cela que je dis, guéris d'abord, aime-toi, médite, découvre le silence. Et de ce silence, l'amour jaillira comme une source. Tu n'auras rien à faire. L'amour n'est pas quelque chose que tu fais, c'est quelque chose que tu permets. Tu permets à la vie de couler à travers toi. Tu deviens canal, instrument, temple. Et dans ce temple, il n'y a ni haine ni peur, seulement la présence. Dans cette présence, l'autre n'est plus un objet, mais un miroir de l'infini. Et alors, même si la société autour de toi continue de jouer au théâtre de l'amour, toi, tu resteras silencieux, libre, inébranlable. Tu sauras que tout ce qu'ils appellent d'amour n'est que peur. Tu sauras que tout ce qu'ils appellent haine
n'est que souffrance. Et tu verras qu'au-delà des deux, il y a un espace, l'espace de l'être. Quand tu comprendras que l'amour et la haine ne sont pas des ennemis, mais des maîtres, tu commenceras à voir la vie avec des yeux neufs. Tout ce que tu as appelé mauvais n'est pas contre toi. C'est un message. Chaque émotion refoulée, chaque colère, chaque douleur te montre une porte vers toi-même. Mais tu dois oser ouvrir ces portes, même celles qui sentent la mort, parce qu'au bout, il n'y a que la vie, pure, silencieuse, totale. L'amour n'est pas quelque chose à trouver. Il est ce que tu es quand toutes les illusions sont tombées, quand tu n'as plus besoin de séduire, de convaincre, de posséder, quand tu n'as plus besoin d'être aimé, parce que tu as découvert la beauté de ton propre être. Alors l'amour devient comme une respiration. Il va et vient. Tu ne le fais pas. Il t'arrive. Ils font semblant d'aimer, parce qu'ils ont oublié comment être vrai. Ils ont peur d'être nus, vulnérables, ouverts. Ils se cachent derrière des promesses, des mots, des gestes. Mais l'amour n'a pas besoin de promesses. Il est éternel parce qu'il est présent. Il n'a pas besoin d'être dit. Il se ressent. L'amour est une présence, pas une possession. Si tu veux connaître le vrai amour, commence par connaître ta haine. Si tu veux aimer, cesse de vouloir être aimé. Si tu veux vivre, cesse d'avoir peur de mourir. Tout est lié. La haine n'est qu'un amour qui a oublié sa route. Et l'amour n'est qu'une haine qui a retrouvé la lumière. Je ne te parle pas de morale, je te parle de conscience. La morale dit « sois bon ». La conscience dit « sois vrai ». Et dans la vérité, la bonté naît naturellement. Le monde a besoin de moins d'amoureux hypocrites et de plus d'êtres conscients. Parce qu'un être conscient, même seul, rayonne plus d'amour que 1000 couples jouant la comédie. Regarde dans ton propre cœur maintenant. Ne pense pas à quelqu'un d'autre. Regarde-toi. Sans la haine qui y dort peut-être encore. N'aie pas peur, dis-lui bonjour. Elle n'est pas ton ennemi. Elle attend seulement ton regard. Elle veut être comprise. Et quand tu la comprends, elle se fond dans l'amour. C'est ainsi que naît la transformation. Pas par la lutte, mais par la lumière. Je ne t'invite pas à aimer les autres. Je t'invite à devenir l'amour. C'est différent. L'amour que tu fais dépend toujours de conditions, de circonstances, de humeur. Mais l'amour que tu es ne dépend de rien. Il est ton parfum naturel. Quand tu es silence, quand tu es présent, quand tu es libre, l'amour émane de toi sans effort. Il touche tout, même ceux qui te haïssent, même ceux qui te rejettent, parce que l'amour ne connaît pas de frontières. C'est cela la véritable révolution. Ne plus chercher l'amour dehors. Découvre-le en toi, et le monde changera autour de toi. Parce que quand un seul être s'éveille à l'amour, tout l'univers en est illuminé. L'amour est contagieux, mais pas comme un virus. Il est contagieux comme la lumière. Tu n'as qu'à l'être, et tout s'éclaire. Alors, si tu veux aimer vraiment, cesse de chercher à aimer. Rentre en toi, observe ton cœur, même s'il est plein de haine. Reste avec lui. Et un jour, sans que tu ne fasses rien, tu sentiras une chaleur douce naître dans ton être. Cette chaleur, c'est l'amour. Ce n'est pas toi qui l'as créé. Tu as seulement cessé de l'empêcher d'être. Ils font semblant d'aimer, mais toi, ne joue pas ce jeu. Ose être vrai, même si c'est inconfortable. Ose être seul, même si c'est difficile. Ose être libre, même si c'est terrifiant. Parce qu'au bout de la solitude, tu trouveras la totalité. Et dans cette totalité, il n'y a plus ni amour ni haine, seulement la vie, vibrant dans chaque respiration. Et quand tu rencontreras quelqu'un dans cet état, ce ne sera plus une relation, ce sera une communion. Tu ne donneras pas de l'amour, tu partageras ton être. Et dans ce partage, personne ne perd, personne ne gagne. Il n'y a que la danse du divin à travers deux formes humaines. Souviens-toi, l'amour est la fragrance de la conscience. Plus tu es conscient, plus ton amour est pur. Moins tu es conscient, plus ton amour est empoisonné. Ne cherche pas à aimer mieux. Cherche à être plus conscient. Et le reste suivra comme le parfum suit la fleur. Alors, regarde-toi encore une fois et demande-toi, est-ce que j'aime ou est-ce que je fais semblant? Si tu peux répondre honnêtement, sans masque, sans peur, le vrai amour est déjà là.